nasihat Allah Ta'ala tentang menjaga hati dan seluruh anggota awak kita daripada maksiat. Firman Allah Ta'ala, وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Yang artinya, janganlah engkau hinakan aku pada hari mereka dibangkitkan. Ini perkataan daripada Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Berdoa sidin kepada Allah Ta'ala, janganlah engkau hinakan ulun ya Allah pada hari mereka dibangkitkan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari yang segala harta dan anak-anak tidak berguna kada memberi manfaat di hari kiamat kaina suai. Ini pelajaran lawan kita barataan bahwa janganlah sampai kita ini hidup di dalam dunia ini tertipu oleh dunia. Arti tertipu itu apa guru? Terpedaya oleh mata perhiasan dunia ini, sampai-sampai berkeyakinan bahwa mungkin bagi orang-orang yang diberikan oleh Allah kesugihan, inya sampai meyakini bahwa kesugihan yang inya miliki ini akan memberikan manfaat bagi inya sampai kaina. Mungkin orang yang diberikan oleh Allah pangkat, inya mungkin berpendapat di hatinya bahwa pangkat yang inya miliki ini bisa memberikan manfaat lawan inya kaina. Orang yang mungkin diberikan anak misal atau keturunan yang sukses-sukses, ada nang misalnya jadi pejabat, ada nang seorang sugih, ada nang pengusaha dan macam-macam, sampai teryakini di hatinya suai bahwa keturunan ini akan memberikan manfaat lawan inya kaina. Tertipunya itu napa? Tertipunya mentok dihanyar untuk kesenangan kehidupan dunia, kada sampai pikirannya ke akhirat. Artinya tuh jika umpama diberikan kesugihan tadi suai, tabung, simpan terus. Kayaknya nyaman jadi bilanya banyak weisian tabungan. Munya kaina tuha misalnya nih, hendak napa aja kawanya. Mentoknya di pikirannya nih urusan sampai kehidupan dunia aja. Nah ini tertipunya orang, pangkat cari terus. Pokoknya jadi pemimpin misalnya. Mentoknya tuh di mana? Mentoknya di pintangan bahwa kekuasaan itu nyaman menikmati kaina di hari Tuhannya. Kada sampai pikiran itu ke kehidupan yang akan datang. Kada memikirkan akhirat tuh bahasanya suai. Pokoknya asal nyaman aja di dunia nih. Perkara di akhirat kayak pakainya kada tahunya. Kada tahu urusan bahasa kita. Nah orang-orang nang ini suai akan menjadikan penyesalan kaina di akhirat ketika dibangkitkan oleh Allah Ta'ala dan dimintai pertanggungjawaban. Harta yang diberikan dapat dari mana, menggunakan ke mana. Jabatan yang Allah titipkan, pas sajakah menggunakan jabatan tadi? Amanahkah
atau khianatkah dengan jabatan? Dan orang-orang yang pikirannya hanya melulu dunia aja, seakan-akan menghalalkan segala macam cara untuk mendapatkan akan jabatan itu tadi. Ya, jaka bahasanya tuh sesuai sikut kanan sikut kiri, tinjak kanan tinjak kiri, sampai bahasanya jilat kanan jilat kiri, daripada hendak mencari jabatan itu tadi. Kada tahu kawan, pokoknya asal seorang mendapatkan satu jabatan, entah itu di pemerintahan, entah itu di satu pekerjaan, satu perusahaan. Lalu persaingan tuh kada sehat lagi. Kawan diburukakan kaina tuh. Niatan apa? Supaya kawannya cacat di mata bos. Seorang kisah pembaiknya. Nah, kada sehat lagi persaingan dah kayak ini. Adalah guru banyak kayak kira-kira juga bang. Nah, orang nang hatinya dari kehidupan di dunia ini kada selamat, kada berasih, maka di akhirat kena hatinya pun riget kada berasih juga. Sedangkan di ayat Al-Quran ini, di hari nang tiada ada berguna harta, anak, jabatan, kekuasaan dan sebagainya, kecuali illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Jadi membersih hati itu kayak apa? Dimulainya ketika kita dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Tentu dengan modal ilmu agama. Jangan ada pernah di hati kita rasa iri dan dengki kepada orang lain, kepada kawan segawian. Bilanya ada behiri dengkian, nah kadarami yang sudah dalam satu perkumpulan itu, baik misalnya organisasi politik, ya kah, di satu partai misalnya tuh, nang kawan separtai juga behirian, bedengki-dengkian, saling menjatuhkan, saling menikung kah bahasa wahina. Dalam satu perusahaan nangka itu juga bahir-hirian, bedengki-dengkian. Kita silahkan hendak maju, boleh. Jangan menjelekkan atau jangan menjatuhkan orang lain. Persaingan sehat ya bahasanya sudah. Misalnya panggul urun dihiri orang, misalnya nih difitnah orang, misalnya nih kayak apa guru? Kalau kita misalnya di posisi orang nang hiri lawan kita, ya kah? Nah, kita tuh jangan menggaduhi akan hirinya orang lawan kita. Apabila kita menggaduhi hiri orang lawan kita, maka mengganggu lawan kinerja kita. Jadi kayak apa guru? Biarkan aja. Dipitanya ulun guru, ingat kebenaran selalu di atas kejahatan. Dan kebenaran itu akan terungkap. Pasti kebenaran itu akan terlihat. Nah, amun kita sesuai menggaduhi orang yang hiri lawan kita, lalu bahasanya orang pegawai itu kinerja seorang terganggu. Nang misalnya jaka umpama orang di perusahaan tuh seorang nih mau audit misalnya nih bagian pembukuan sesuai, kan perlu konsentrasi. Kalau tuh salah andak nol aja kan bisa bahaya perhitungan nih. Nah, ketika kita konsentrasi dalam gawian kita tadi, datang pikiran nang
itu orang mahiri lawan kita, kita masukkan ke pikiran kita, kadalah mengganggu lawan kinerja kita tadi. Ya biar aja kalau sama gaduhi orang, gawe yang pun seorang aja. Selama yang kita gawe itu bujur, sesuai daripada prosedur misalnya nang diatur oleh perusahaan misalnya gawe, sudah kalau sama gaduhi orang nang bahiri, orang nang dengki. Nya sinis benar gue lawan seorang ya. Biar aja inya seorang senyum aja terus. Kada harinya orang guru ya biar aja. Inya kadang beri makan seorang. Mintu tuh. Pokoknya jangan pernah ada di hati kita rasa iri dengki. Mun orang iri dengki lawan kita, jangan digaduhi. Kan kita hendak ketika di akhirat kena menghadap Allah Ta'ala biqalbin salim, dengan hati nang bersih. Awal hati bersih tadi kayak apa? Di dunia nih Bang, kita caranya melihat orang nyaman, bahagia juga kita. Ya kan? Kawan bina berduit soai, himung juga kita. Tapi gue kada suka katampiasan biar ya kan? Syukurainya sugih, syukurainya berduit. Tak kurang minta rokok seorang dulu tuh, kayak itu tuh. Masih ada celah kita untuk bisa himung juga melihat orang bahagia. Melatih hati ini nang alih. Kadang kita seakan-akan kayak protes lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, seakan-akan tuh di hati, ini aja kada dijulungi. Ulun ke majelis rajin, sumbahyang rajin, ya kah? Lawan guru parak misalnya nih. Kayak dijaga keadaan, nah anu nafsu kita bepandir kayak itu tuh. Nah, bantah soalnya. Orang nang parak lawan guru, orang nang rajin sumbahyang, orang nang rajin beribadah, kada mesti Allah Ta'ala harus menjulungi dunia lawan inya. Itu ditanamakan di hati itu. Kada mesti dunia nang dijulungi Allah Ta'ala. Tapi kita meminta boleh. Kada salah. Ya Allah minta sugih, ya Allah apa? Boleh minta sugih. Maksudnya itu ketika Allah kadang menjulungi akan kesugihan tadi, Allah Ta'ala memberikan kita taufik hidayah beribadah itu lebih daripada duit dan dunia seisinya. Jakapang misalnya aja jadi Tuhan nyawa minta duit, nda bari duit, tapi undah hilangakan, undah cabut taufik hidayah undah kepada nyawa nang rajin beribadah kada lagi. Duit nda julungi 10 miliar. Tapi nyawa lawan guru jauh, majelis jauh, lawan anda jauh, ya Allah Ta'ala. Nauzubillah min dzalik. Jadi kita belajar untuk memahami apa nang Allah berikan lawan kita, datang lawan kita, ini baik lawan kita. Meskipun secara zahir, secara nafsu kita yang nakal bertentangan. Melatih bersih hati ini. Dan kita yakin ketika kita dalam ibadah tadi, baik kita rajin di majelis ilmu, majelis sholawat, berkawan dengan orang-orang soleh, kita yakin akan bahwa Allah Ta'ala akan memberikan ganjaran yang luar biasa kepada kita. Ada kalanya kada kita nang menikmati anak cucu soalnya, bisa kayak itu. Tiap malam kita ini berdoa, nah ya Allah minta sugih, ya Allah minta sugih. Allah kabulkan doa kita tadi, tapi Allah memberikan maslahat yang lebih baik lawan kita, anak cucu kita nang sugih, zuriat kita nang hidup nyaman, barakat doa seorang. Bisa juga kayak itu. Seorang anak kadar yang hidup, imbah meninggal, anak sugih, cucu sugih. Kesugihan anak cucu tadi bebarakat kesugihannya, nang sampai harta kesugihannya tadi seorang nek mati di dalam kubur. Anak sugih haul saking abah, undang guru, undang habaib. Meskipun kita di dunia kada menikmati, di akhirat ya Allah terima kasih benar. Seandainya pian kabulakan ulun berdoa sugih waktu di dunia, mungkin kada sampai langkah ulun nang terus-terusan hadir di majelis.
majelis ilmu, majelis salawat, beribadah nyaman lawan pian. Tapi pian tahani kada pian julung dunia lawan ulun. Pian julung lawan anak cucu ulun. Nang sampai nikmatnya itu ulun nikmati di alam kubur dinina dikiriminya ulun. Anak cucu sugih itu. Kada setahun sekali mahadang haul seorang. Kena seminggu sekali kiaunya guru kiau habaib kiau buhan maulitan. Untuk arwah abah, untuk arwah mama, pada seorang di dalam kubur nyaman benar. Itu tuh kita yakin akan hati bahwa kebaikan yang kita kerjakan di dunia ini kada pernah sia-sia. Meskipun misalnya yang kita terima kada sesuai dengan kehendak kita. Kehendak kita itu sudah beribadah banyak duit, berdoa kabul, ya kah? Hendak ini kabul, lambat meminta aja misalnya itu kehendak kita. Tapi Allah Ta'ala lebih sayang lawan kita dan lebih tahu akan maslahat kita ini. Bisa juga diberi sidin suge, bisa juga suwe. Kena umur tuha gin ya Tuhan. Ya nong umur masih nang 30-40 nih masih labil lagi ya Tuhan. Munda julungi nyawa suge pah. Bisa kada lagi bakawan guru ya Tuhan. Rancak lawan guru kemana kesini kemari kesana kemari. Mbah julungi kusugihan Ampe bakawan maulitan pohon ladies kawanan pulang na. Maslahat kita Allah Ta'ala lebih tahu kayaknya aja gini julung ya Tuhan. Ketika yang sudah mampu pikirannya dewasa, yang udah julung umur 50 kah, 60 kah, Allah sugihakan. Harta dijulungi, bini dijulungi pulang kan, nyamannya tuh. Ya, sabar dulu babnya tuh ya. Pokoknya bersangka baik terus lawan Allah Ta'ala. Melatih supaya di akhirat kita tuh menghadap Allah Ta'ala biqalbin salim dengan hati nang bersih, hati nang selamat. Kemudian firman Allah Ta'ala qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Artinya sesungguhnya dapat kemenangan, keberuntungan orang yang mensucikan dirinya daripada dosa, kafir dan maksiat. Wa qad khaba man dassaha, dan sesungguhnya dapat kerugian orang yang berlumur dirinya dengan maksiat, tiada beriman, tiada taubat, tiada mengerjakan ibadah. Allah Ta'ala qad aflaha man zakkaha, sungguh orang yang senantiasa, artinya tuh bukan merasa bersih, bukan merasa baik, berusaha menjadi orang nang baik, menjadi orang nang bersih. Arti berusaha tuh ya mengerjakan akan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Ketika kita mengerjakan itu, aflah, beruntung, bukan hanya di dunia, di akhirat kaina kita akan menjadi orang yang beruntung. Syaratnya apa guru? Man zakkaha, berusaha mensucikan diri, membersihi diri daripada segala dosa kafir, dosa maksiat. Artinya dosa ganal, dosa halus, sekawannya dihindari dan dijauhi. Nah itu jadi kenapa kita nih sulah oleh agama disuruh kita orang awam nih mengawani orang-orang soleh. Kenapa? Sebab dengan bertemannya kita dengan orang soleh tadi, mampu diri kita nih nah paling kada benar, kada tegawi dosa, meskipun kada mengerjakan ibadah, bukan nang wajib lah, ibadah sunnah. Oke, bagus pemahamannya kayak ini lah. Seorang bakawan misalnya
lawan guru kayak itu cenah nang nyaman memaham. Kira-kira guru nih membawailah ke tempat hiburan malam. Kira-kira guru tuh membawailah. So, haur kah? Kada guru, kenapa kita menyodok bola biliar? Kira-kira adalah guru kayak itulah. Atau so, kita nah mau rak suara menyanyi karaokean adalah guru kayak itu. Kadeda. Atau kita nasok naikkan, ya lah. Nah jinetnya atau nah ekstasinya supaya naik spanning nah panak bahasa kita di diskotek tampulu DJ-nya DJ nang buhan Jakarta datang, oh, misalnya nih adalah guru kayak itu ada. Guru tuh membawai kita ziarahan, kita majelis maulid, kita haulan, kita bewirid. Itu diantara hikmah kita berkawan orang-orang soleh. Nang kita penguler nina beribadah. Minimal benar kada beribadah meninggalkan lawan dosa. Barakat apa? Barakat takawan orang-orang soleh. Orang soleh sidin kada mau menggawi dosa. Barakat seorang takawan sidin tertinggalkan juga dosa. Jaka takawan nang mau kita. Asik. Tenang aja nyawa modal awak aja yang nanda bayarinya apa ada tersalur bakat naik pilih aja tuh nah bukan ladiesnya namanya nyawa hendak nanda bayarinya kena apa ada salah pilih kawan kita orang nang kada baik bakawan nang kada baik pasai lagi. Kenapa jadi memilih kawan? Supaya kita nang kada baik ini nak mau juga tuh baik kelakuan. Jadi mencari kawan nang baik. Berusaha jar Allah Ta'ala orang nang hendak mendapat keberuntungan itu memperbaiki dirinya. Dengan menjauhi segala gawian-gawian nang Allah Ta'ala sangit bahasa kita. Dosa kafir, dosa maksiat, zahir batin dihindari. Mintu tuh. Waqad khaba man dassaha, dan sungguhnya dapat kerugian orang yang berlumur dirinya itu dengan maksiat. Ya kah? Tiada beriman, tiada taubat, tiada mengerjakan ibadah. Rugi. Meskipun orang memandang mungkinnya orang yang beruntung, masih untung benernya aja. Duit banyak, rumah ganal, mobil banyak, bini banyak. Untung bener tuh ya. Orang nang di otaknya, di hatinya hanya melulu urusan dunia, menganggap itu untung. Padahal orang nang hendak menghadap Allah, orang nang menuju akhirat melihat itu sebagai kerugian yang luar biasa. Sugih tapi kada sembahyang, sukses urusan tapi kewajiban ditinggalkan. Nah so ya, 20 juta sebulan gajinya aja, ya kah? Tapi sembahyang kada teratur, tertinggalkan sembahyang, nang wajib tertinggalkan jauh lagi langsung. Menuntut ilmu nang wajib sembahyang kada tegawi, makanya ibu duduk beristilah menuntut ilmu jauh lagi. Ketika orang nang ahli dunia melihat kehidupan dunia, sukses orang dilihatnya, oh beruntung menjadinya ini ahli dunia. Sedangkan kita sadar bahwa dunia ini sementara, kada selawasan. Artinya tuh ada kehidupan setelah di dunia ini. Jaka bahasa Allah ya rahmat abah guru gambut bahari itu surah, dunia ini bukan tempat tujuan tapi persinggahan dari perjalanan nang panjang. Persinggahan dan singgah itu
Sutumat tah, itulah. Sutumat tah kita ke hulu sungai. Tujuan misalnya ke hulu sungai, ke Amuntai misalnya di Binuang ada warung, singgah, tumat aja kalau kada gulai urun nawas singgah biasa jar di warung Jablay ya, nah mau kamu ini ya berjalan tetap kalau biar lawas di warung Jablay tadi begana. Tujuan seorang ke hulu sungai misalnya biar 3 jam di situ ya berjalan juga kayaknya ke hulu sungainya tuh lain tujuan persinggahan aja kayak itu juga kita di dunia nih. Cuma orang banyak nang kada sadar terperdaya dan terlena. Nah, jaka bahasa tadi ya terlena di warung tadi tuh. Yang duit batu bara kada sampai ke bini. Singgah di warung Jablay. Padahal kawan melihat ini nyamannya sudah gaji 20 juta sebulan. Ya coba hutang banyaknya masih aja. Gaji habis-habis nangka itu. Seminggu 5 malam di warung Jablay aja. Gunung kan runtuh sudah mau dihabiskan nangka itu. Lebar ramian aja misalnya tuh. Jadi menyadari kita. Iyalah. Itu tuh sepanjang-panjangnya umur di dunia ini ya ada juga habisnya. Nabi Nuh kurang lebih 1000 tahun umur sedin ya wafat tuh. Habis juga tuh. Namun kita menganggap bahwa dunia ini harus dimiliki dan dinikmati, maka anggapan tadi satu kekeliruan yang luar biasa. Salahnya kita memaham tuh dunia ini. Kada boleh lah guru sugih. Boleh sugih, menangati sugih. Nabi Sulaiman sugih. Ya kan? Sayyidina Utsman sahabat Nabi, Sayyidina Abdurrahman bin Auf sahabat Nabi sugih. Kada salah sugih itu nang salah tuh tak cintai lawan kesugihan tadi. Ada tak cintai itu napa indah tapi sah. Itu nang salah. Ketika hati tercintai lawan dunia ya nang engkennya ada kayak tomaknya ada. Bah dibari sudah 10 miliar hendak 20 miliar sesuai. Dibari 20 miliar jaga 30 miliar ya Allah. Dijulungi 30 miliar jaga 100 miliar ya Allah. Jadi hadis Nabi itu ya kan seandainya manusia ini diberi satu gunung dari emasnya menjadi gunung yang kedua. Dijulung gunung kedua, gunung ketiga sampai muntungnya itu betapal lawan tanah hanya ampih bakal hendak ya mati. Kemudian firman Allah Ta'ala inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Artinya sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati semuanya itu akan dimintai pertanggungjawaban. Di akhirat kaina tuh soalnya mata ya kah pendengaran hati kemana rancak menggunakan bahasanya tuh telinga terbanyak kemana memakai terbanyak mendengari orang menggosip telinga seorang ya kah mata misalnya melihat napa rancaknya kita nih. Terancak melihat babinian buka aurat guru ketimbang melihat akan Al-Qur'an atau salawat atau wirid-wiridan nang dibukukan tuh. Ternyata terbanyak melihat nang Allah Ta'ala larang. Hati, iya kah? Cenderungnya apa kita nih, hati kita nih maksudnya
Terbanyak kita ini tegawi ibadah hati kah, terbanyak tegawi maksiat hati. Jadi ibadah itu bukan hanya zahir kita aja. Sembahyang ibadah zahir, puasa ibadah zahir, zakat ibadah zahir, haji ibadah zahir. Nang nampak di kelihatan mata tuh ibadah zahir narenya. Ada ibadah batin narenya ibadah nang kada kelihatan oleh mata kepala kita. Ibadah hati narenya. Syukur, sabar, zuhud, ya kah? Wara, qanaah. Itu ibadah hati berataan. Nah, andaknya di hati. Dan kadakawa di apa jaka bahasa kita dipadahkan orang nang di hatinya inya menggawi ibadah hati tadi ketika zohirnya kada sesuai lawan hatinya, lalu kita menganggap orang ini kada menjalankan ibadah batin ibadah hati tadi. Misal ibadah hati itu ada nang narannya sesuai zuhud, artinya tuh kada mempermasalahkan non dunia kayak itu tuh nang nyaman dipaham zuhud tuh ya kah, sekedarnya mengambil dunia tuh. Nah, ketika orang itu sugih tetapi hatinya zuhud ada, nah, kita nang orang awam seakan-akan berucap di mana datangnya zuhud sidin tuh aja. Kada nang mengambil dunianya, sugih bener orang aja, nyata hubud dunia sudah. Sangka jahat tuh orang sudah. Pada orang hati orang kada ada. Allah telah memberikannya kesugihan, sudah hai. Artinya kada ada hatinya itu terpaut ton sugihannya tadi. Jaka bahasanya tuh dunia di tangan kami, kada di hati kami. Ujar orang-orang aulia Allah. Nang Allah berikan sidin itu makom akan makom kesugihan banyak kalau Allah yang mbah guru rumah kanal usaha terus-terusan sampai anak-anak sidin mah merusakan hasil daripada sidin tadi tuh sugih luar biasa. Tapi kada kesugihan tadi masuk ke hati sidin. Arti kada masuk tuh kada bermasalah dengan kesugihan itu maksudnya. Orang nang kada paham terkadang melihat, wih zuhud di manang itu jangan sing sugihan itu. Ibadah hati ada nang narannya sifat tawadhu. Merasa seorang kadada apa-apanya. Itu di hati. Ketika ibadah hati tadi andaknya di hati. Tapi misalnya zahirnya orang tadi seakan-akan kada bersifat tawadhu bagi orang yang kada paham. Wah itu pak iyanya aja. Pina hendak nang betimbul-timbul. Pina pak iyanya, pina pak alimnya aja. Bebolang, besurban ya. Kayak nang wali itu lagi ya. Pak iyanya bener. Itu ujar nyawa. Hatinya tahu lah nyawa. Coba nang tawadud tuh kayak undani pang aja. Tapi buruk, baju buruk, kopiah buruk. Atau nang kayak itu tawadud. Nah, merasa seorang tawadud itu takabur ngarannya pintar. Karena pahamnya masalah hati itu karena kawa kita memponis dengan zahir orang. Jangan dikira orang yang duduk di buncuk, duduk di palataran, inya itu orang yang tawadhu. Dan jangan dikamponis orang yang duduk di tawing halat, orang yang bagamis, basurban, babolang, itu orang takabur, orang yang merasa harta. Jangan dituduh, jangan disangka. Tawadhu itu hati, maka hati juga nang tahu. Dan kada nang tahu hatinya tadi kecuali inya dan Allah Ta'ala.
Jadi kembali kepada kita masing-masing, harus menggaduhi orang. Kita ini kebanyakan menggaduhi orang. Di hati diri seorang jatuh, merasa harat kada dari orang. Ketika seorang pakaian biasa lalu merasa tawadhu, tawadhu ini kayak undang nipang nah. Saruan di ujung-ujung aja, di papalataran, di paparkiran. Padahal undang ini jaka di muka kan sanggupain nah. Itu undang takabur pintarai narannya. Merasa sanggup, merasa harat di hati. Di pakaian pina oho pang di hati, mah seorang sanggupain itu. Begamis bebolang tuh sanggup aja seorang ada hendak karena merasa harat dari orang, meskipun pakaiannya pakaian nang misalnya, tapi hatinya merasa sombong. Orang nang pakaian nang misalnya ini hendak mengamalkan sunnah, begamis, bersurban, bebolang ya, tapi nya merasa ini nang harat guruku. Kadang-kadang mencungulakan dirinya. Kembali, bila itu masalah hati, maka hati juga mainannya. Tawadhu. Lawanannya takabur, itu hati. Karena kalau kita menilai seseorang dari zahirnya ini. Yang paling selamat itu apa orang? Jangan menggaduhi orang. Itu tuh jangan menggaduhi orang. Anda kayak apa ke orang? Munya kita merasainya salah, tagur. Bila kau menagur, doa sudah. Yang paling selamat, Allahumma ghafir li ummati sayyidina Muhammad, ya Allah ampuni seluruh umat Rasulullah termasuk ulun. Ya sudah. Ini kadang tujuan menggaduhi orang. Bisa juga dengki, hiri, bisa juga itu. Ini pina maju seorang, sama-sama tamatan pondok, nang segong tapakai, nang segong kada, lalu behiri, macam-macamnya. Nauzubillah min dzalik, jangan sampai hati kita ini rigat gara-gara itu tadi, karena paham dengan masalah hati tadi. Makanya pendengaran kita, penglihatan kita, hati kita, nah beratan itu adalah akan dimintai pertanggungjawaban kaina di akhirat oleh Allah Ta'ala. Kemudian firman Allah Ta'ala, yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Pada hari ketika lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan waktu di dunia. Hari kiamat kainan yang jadi saksi apa so? Alsinatuhum, lidah, wa aidihim, tangan, wa arjuluhum, batis. Muntung dikunci Tuhan, nya muntung ini yang bisa berdusta. Tangan bepander. Inggih ya Allah, ulun joe dulu nang mengacak misalnya nih, ya kah? Mahar, maklus bahasa kita. Tangan muntung kau lagi wah anak bakulim. Mun di dunia kau bakulim soe. Kau udah fitnah aja nyawane aja, salah lihat kalau aja. Daripada akan mengacak binian tuh aja. Padahal seorang mengacak tapi bakulim muntung di dunia. Di akhirat kena kada kau Pak. Ya kah? Jadi kembali kepada kita juga, artinya itu menghendak selamat di akhirat, di dunia nih ya, di dunia baik-baik kayak itu nah. Artinya sekuasa semampu kita mengerjakan apa yang Allah perintahkan lawan kita dan menjauhi daripada apa yang sidin larang. Baik itu dosa yang zahir maupun dosa yang batin. Ya kah? Artinya itu supaya kada hanya yang kita tinggalkan itu maksiat zahir, hatta maksiat batin pun
sekuasanya, semampunya kita jauhi dan hindari jua. Supaya apa itu tadi? Ilaman atallaha biqalbin salim. Kecuali orang-orang yang menghadap lawan Allah Ta'ala dengan hati yang selamat di akhirat kena. Itu nang bujur-bujur orang nang selamat. Ya kan, ini hati ini nang penting bener, nang perlu kita perhatikan. Artinya tuh jangan pernah basa babul menggaduhi akan hal ehwal orang lain. Jangan menggaduhi hal ehwal orang. Kita ini terkadang malah sebaliknya sudah mencari-cari akan keaiban orang, kekurangan orang. Nang banget tuh nang mau tuh seorang sudah santai misalnya kawa kayak itu tuh kawan nang bawaan, ya kah? Apakah kena dikirimnya tuh misalnya tuh ang kesalahan orang, aib orang, terlihat seorang, nah bisa tak komen, paling kadang-kadang mau komen di hati, oh tahu aib orang, menangka itu, seorang jangan menarusakan itu nah, cukup di seorangnya sudah, bila itu nang hal-hal nang kada baik, bilanya itu kebaikan nang seorang terima, nang media sosial nih misalnya nih. Dapat kita kabar di grup atau orang mengirimi di status, oh ini baik misalnya Pak tentang ibadah, ayo apa sebarkan supaya orang lain juga tahu, dan harapan kita menyebarkan tadi mudahan seorang kau mengamalkan, nah orang lain mudahan juga kau mengamalkan. Nah, bila nang kada baik misalnya ya kah, aib orang kah atau dosa apakah, nah jangan hendak kita sebarkan, cukup di kita aja. Hapus sudah. Kada rame grup-grup yang mengkara kayak itu jana. Banyaknya nang rame-rame di grup tuh bagagayaan nang jangan maolah berdosa. Ya kah? Jangan nang maolah berdosa atau bagayaannya. Ini mudah-mudahan kita kayak itu nah kawa tunggal di kita memperbaiki daripada hati kita. Jangan sampai hati kita ini rigat karena gawian-gawian dosa di hati kita tadi. Di antara dosa-dosa di hati apa? Takabur, ujub, riya, sum'ah, ya kah? Iri dengki, hasad, bakhil, itu penyakit-penyakit hati gitu soalnya. Hubbud dunia, ya kah? Sangka jahat lawan orang, sangka jahat lawan Allah Ta'ala, ya kah? Kayak sangka jahat Allah Ta'ala guru aja. Ketika kita kadang menerima akan apa yang Allah berikan lawan kita, seakan-akan kita menyangka jahat lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tuh kada sayang lawan kita, ujar hati kita nang masih rigat. Sangka jahat naranya Allah Ta'ala. Jadi belajar membarasihi masing-masing hati kita. Ya kan? Dikurangi ya hal-hal nang maolah menambah akan penyakit hati kita tadi. Amun kita nih misalnya penyakit hati kita juga nang tahu. Aku nih guruwe orangnya misalnya pahirian. Kurang ya melihat hati orang. Ya kah? Hindari nang maolah penyakit hati kita tuh cungul. Dan obati jangan dibiarkan. Mengobati hati nang merasa harati pang guru kayak apa? Ya kah, mengobati hati nang merasa harap. Ingat akan kejadian awal seorang nang kita nih kejadian awal dari sesuatu nang hina. Jadi di mana haratnya kita tuh? Mengobati pahirian bang guru sebagian bahiri lawan orang. Ingat akan bahwasanya itu semuanya kehendak Allah Ta'ala. Nang menyugihakan inya Allah Ta'ala. Nang maulah inya orang katuju lawan inya Allah Ta'ala. Nang maulah inya alim Allah Ta'ala. Inya gina rako apa-apa. Nah, napa nyobihiri lawan inya? Menyobihiri lawan inya sama menyamadahakan Allah Ta'ala itu salah julung. Nauzubillah min zalik. Kenapa pengen julung inya ya Allah kesugihan?
Kenapa penjulunginya kealiman? Kenapa penjulunginya orang cinta katuju lawan inya lawan ulun kada bahapal pian mamay lawan Allah Ta'ala. Ini mengatakan apa jua pun yang terjadi lawan orang lawan seorang kehendak Allah Ta'ala. Minta tuh jadi tak kurang jua rasa iri dengki di hati. Kemudian nasihatnya Allah Ta'ala tentang menjaga hati dan seluruh anggota dari maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. May yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fayaqula rabbi laula akharatani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Wala yakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wallahu a'lam bissawab. Ala man bihi syekhuna al-Fatihah.